Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın jurnalisti Alöna Terzi. Taa bir sıra selämneerim, Alöna. Hristos dirildi. Şindän selämneerim seni bu studiyadan. Akına dirildi, saa olunuz, ani teklif ettiniz programaya. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Alöna, nicä bileriz, çiçek ayı adalı ana dili gagauz yazının hem dilin yortusuna, angısı her yıl çiçek ayının 27-sindä bakılêr. Protoiyereyin hem dä aydınnadıcının Mihail Çekerin duuma günündä. Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı her yıl çiçek ayında bir ţikl programa yazêrız. Bu sırada sän dä diil bir yıl hem dä diil bir programa yazdın hem yazêrsın, angıları gagauz yazının hem dilinnän baalı. Bu yıl da bir tarafta kalmêêr, programalarımız ilerleer. Büünkü musaafirim sänsin, çünkü bileriz, ani diil bir yıl çalışêrsın burada, yakın 20 yıl. Sölesänä, sana deyni bu ay, çiçek ayı, ne söleer hem dä nicä sän bakêrsın onu? Saa olun soruş için, Polina Dmitrievna. Bän isteerim sölemää, ani bana deyni çeketmedän taa nicä bän başladım işlemää bu kompaniyada, ana dilimizin, gagauz dilimizin yortusu bakılmêêr sade çiçek ayında, aprel ayında. Biz onu, sanêrım, ani herbirimiz, kim çalışêr hem kuvet koyêr gagauz dilindä yapmaa programaları hem haberleri, ona deyni herbir gün bir yortu gibi, hem herbir gün onnar bütündän koyêrlar kendi kuvetlerinä, ani bizim dilimiz olsun taa gözäl, bizim dilimizi işidennär hem siiredennär bizimnän yapılan haber mi olsun, programa mı, bizim dilimizi taa sevsinnär, taa mayıllansınnar hem taa hodullansınnar, havezlensinnär lafetmää, seslemää, korumaa hem ilerletmää bu dili. Diil sade bu ay bizä deyni yortu, hem diil sade bu ayın süresindä deyelim, biz savaşêrız taa çok yapmaa ya da taa gözäl lafetmää. Bizä deyni bu sıradan bir ay, sıradan bir gün, çünkü o bizim işimiz. O kadar bir gözäl gagauz dili öter senin programalarında, senin haberlerindän. Neredän, sölesänä, bu sevgi sana bu kadar derindän ana dilimizä? Sevgi ana dilimizä, bilmeerim, vardı mı sevgi küçüklüümdän, çünkü o benim ana dilimdi. Biz şkolaya gittik, biz rus dilini bilmärdik. Biz uşak başçasında rus dilini üürenärdik, ama zorlanardık. Bän ilk klasa açan gittim, bän rus dilini zorlan lafedärdim. Onuştan şindi beki siiredicilär dä esap alêrlar, hem benim taa yakın insannarım, kim siirederlär benim rus dilimdä benimnän yapılan reportajları, herzaman söleerlär, ani bu kadar yıl işleersin şansora televideniyada, ama sendä o gagauz akţenti rus dilindä yapılan haberlerdä hem programalarda hep o kadar var. Ölä açan biz gagauz dilindä babamnarlan lafedärdim, dädumnan lafedärdim gagauz dilindä. Ayledä, bän gagauz aylesindä büüdüm. Benim yoktu senselelerimin arasında ne ruslar, ne moldovannar. Biz pak gagauz bir aylesi. Gagauz dilindä üüredicilerim üüsek uurda üüredicilärdilär. Bän kendim beşalmalıyım, hepsiniz bilersiniz. Pelageya Mihaylovna Filiogla benim üüredicimdi. Beşinci klastan dokuzuncu klasadan o bu sevgiyi ana dilimä savaştı terbiye etmää. Biz ondan küçüktük, annamazdık dilimizin maanasını hem annamazdık, neçin lääzım bizä bu dil. Bundan sora kollecdä bän üürendim, orada kaavi hem anılmış bir üüredicim vardı, Galina Dmitrievna Sirkeli. Onunnan taa derinä daldık. Sora da Gagauziya radio televizionuna düştüünän, açan başlêêrsın annamaa hem başlêêrsın işlemää, annêêrsın, ani senin dilindän çekiler komşunun dili dä, çünkü o bakêr sana, sän örnek olêrsın ona, nesoy lääzım lafetmää gagauz dilinä. Onun için dä söleerim, ani Gagauziya radio televizionunda işleyän insannarın sırtında büük bir cuvapçı hem bir büük bir ük var. Neçin? Çünkü insan açan siireder bizi televiziondan, programa mı, haber mi, o örnek alêr bizdän. Nesoy lääzım lafetmää gagauz dilindä, cümleleri nesoy dooru kurmaa, laf birleşmelerini nesoy. Onuştan bizim missiyamız hem sevgimiz ana dilimizä burada belli olêr. Pek dooru söledin, pek dooru cuvap ettin. Bän seninnän bütündän kayılım, çünkü oturêrız bir odada. Görerim, nesoy sän o kadar derin fikirlerini açıklêêrsın kendi materiallarında, söleyecez, pek derin maanalar, lafların maanaları, bu bravo. Bän söleyecäm, ani bän hodulanêrım, ani bizim aramızda var ölä insannar, bölä uzmannar, nasıl sän, Alöna, açıktan söleyim bütün ürektän, çünkü görerim, nesoy sän seversin kendi ana dilini, hem dä nesoy sän savaşêrsın onu ilerletmää. Da artık bu yılların içindä, yakın 20 yıl, bän sanêrım, ani sän pek çok yaptın bizim kampaniyamızda dilin uurunda, hem dä yapêrsın büünkü gündä. Sanêrım, ani taa çok yıllar yapacan da. Allah saalık versin. İsteerim çizgilemää, kim o taa bilmeer ya da işitmedi, ani protoierey, aydınnadıcı Mihail Çakir, o ilk kişi, kim o Bibliyayı gagauz dilinä çevirdi. Alöna, kendi yaşamanı baaladın jurnalistikaylan. Çalışêrsın, taa bir sıra söleyecäm, yakın 20 yıl bu kampaniyada. Ne getirdi seni bu zanaata, jurnalistikaya? Doorusundan söleyim, bän yoktu plannanmış yaşamamda jurnalist olmaa. Olay getirdi. Bän isteerim bunu da açıklayım. Universitettä üürenärkän bän student olarak geldiydim Gagauziya radio televizionuna. Bir gün, bilmeerim neçinsä, dördüncü kursta Komrat devlet universitetindä üürenärkän bän geç kaldıydım derslerä. Açan geldim dersä, üüredici bana, Lidiya Baurçuluylan lekţiyamız vardı. O bana deer: "Sän neredäysin, neçin geç kaldın büün, seni aarêêrlar." Kim beni aarêêr? Aarêêr seni, seni geldilär, sordular, seni aararmış Ekaterina Jekova. Sän bilersin mi onu? Deerim, bilerim. Bän universitetä ikinci kursa girdiydim, bakalavrdan sora. O ilk kursta üürenän benim kafadarlarıma universitettä okumuştu bir predmet, сценическое мастерство mu? Bän bilmäzdim o insanı. O deer bana, Lidiya Konstantinovna deer bana: "Brak şindi hepsini da git bul, o insan seni pek aararmış." Gittim, bulêrım bän onu, o bana deer, tanıştık. Bän deerim, bän Alönayım, siz beni aaramışsınız. Deer, Alönaysın, bän seni sabaa bekleerim Gagauziya radio televizionuna. Musaafir var sabaakı programamız, programa canlı yayında, gelecän musaafir. İslää, gelecäm. Ertesi sabaa geldim programaya. İvanna Köksal programayı götürärdi, Eni gün programası. Programa bittiktän sora beni teklif ettilär müdürün odasına. Sordular, sevdin mi programayı? Bän bir parça uşak, 20 yaşında, bilmeerim, var mı, yok mu, annamêêrım, neredä bulunêrım, gelmişim programaya. Sevdim, ne var nicä söleyim, var nicä söleyim, ani sevmedim. İstersin mi denemää taa bir kerä gelmää? Ama sabaa gelärseydin, olacan İvanna İvanovnanın yanında oturacan götürücü gibi. Olmayacan musaafir gibi. Ekaterina Födorovna söyledi, ölä? Ekaterina Födorovna. İslää deneyelim. Ertesi gün geldim, denedik. Sora birkaç, bir afta kadar biz İvanna İvanovnaylan barabar denedik. Sora İvanna İvanovna ölä yaşamak, onda ölä gitti, ani o gitti bir aralık, ayırıldı televiziondan. Beni bir aftadan sora mı, bir buçuk aftadan sora mı yalnız oturttular Eni gün programasına. Bän başarınca universiteti, çünkü söleerim, taa bir kerä üürenärdim o vakıtlar. Sabaalän erken gelärdim, yapardım canlı yayında o zaman programayı, kaçardım universitetä. Universitettän sora da, üülendän sora gelärdim, nesoysa rubrikalar hazırlardık Eni gün programasına. Sora universitettä devlet ekzamenneri başladıynan bän yaklaştım müdürä da dedim, afedin, ama bän evdä dur gidämeyecäm, çünkü benim ekzamennerim başlêêrlar, bän etiştirämeerim, bän lääzım, bana deyni şindi ön planda bulunêrlar benim ekzamennerim. Ekaterina Födorovna o zaman dedi bana, sän yalnız diilsin bu kompaniyada, bu kompaniyada var çok kafadarlar, angıları sana destek olaceklar, ne lääzımsa sölä, biz sana yardım edecez, ama sän mutlaka lääzım burada olasın. Saalıklan verdik ekzamenneri hepsini, da sora yavaş-yavaş, yavaş-yavaş başladım haberlerä, haber yapmaa, reportajları hazırlamaa. Da ölelikle benim yaşamam baalandı jurnalistikaylan, ama taa bir kerä söleerim, ani onun öncesi benim yoktu neetim, bän yoktur düşündüüm dä yaşamamda, ani bän var nicä olayım jurnalist. Pişman olmêêrsın, ani çalışêrsın burada, hem dä ani ayırdın maasuz bu zanaatı, baaladın kendi yaşamanı onunnan? Bän pişman olmêêrım. Bilersiniz, diil çoktan bän Bän herzaman, olêr türlü situaţiyalar, türlü durumnar olêr yaşamanda. Gelersin evä yorgun, halın beki ii diil, yorulmuşsun. Kocama çok kerä söleerim, bıktım, yoruldum, brakêrım, всё, gitmeyecäm başka, sabaa gitmeyecäm işä. O bana deer, sän oldu 15 yıl hep brakêrsın işini, hep brakêrsın işini. Diil çoktan için söleerim bunu da. Diil çoktan, dekabr ayında, 2024-cü yılın dekabr ayında bän çıkardım bir programa, bir 90 yaşında bir adam, Gagauziyanın patriotu, Kiarogla Georgiy Födoroviç, Çadır kasabasından, sanêrım, ani siiredicilär gördülär o programayı. O adamnan çıkardık programayı, o bana verdi bir testä gazeta, kendi statyalarınnan, onun için yazılan statyalarlan da dedi, kızım, al da kullan programanda, sana lääzımsa, ama yalvaracam, kaybetmä da getir bana onnarı geeri. Bän dedim, Georgiy Födoroviç, problema diil. Verin bana, onnar kalsınnar bendä, bän sizä sora getirecäm. Ölä oldu, ani yanvar, fevral aylarında benim yaşamamda vardı nesoysa problemalar, türlü problemalar da, bän ona gidämedim, ama adam bana aftada mutlaka iki kerä telefon açardı da deyärdi, kızım, taa kaybetmedin mi, yalvarêrım, getirsän bana o gazetaları. Mart ayında bän kocamnan bulundum Çadır kasabasında da biz uuradık adama götürmää o gazetaları. Adam bizä teklif etti evä, lafettik, tanıştık, annattı kendi yaşamasını taa bir kerä benim kocama deyni. Biz gerää gibi vakıt oturduk o adamda evdä, lafettik. Sora açan çıktık da yollandık, şansora geleriz evä transportlan. Kocam deer, ba, sän bilersin, bän te şindi annêêrım, sän neçin brakamêêrsın o işi. Te bölä insannarlan lafetmäk, bölä, sän bir yabancı insansın, gelmişsin, açmışlar sana kapusunu, ama seni büün bak de, sän, o bana, kocam sorêr, kaç kerä sän geldin bu ayleyä? Deerim, bir kerä te geldim, programı yazdım da çıktım, te büün ikincilää. De seni kızın gibi kablettilär, beni dä oolu gibi kablettilär. Te bu kıpımnar için, o iş için dä sän brakamêêrsın kendi işini. Ani benim, şükür Allaha, 15 yıl, 15 yıl evliyiz, sän dä annadın, neçin bän brakamêêrım. Ama olêr hertürlü yaşamakta. İsteersin bramaa da, isteersin üfkelenersin dä, kimäsä üfkän çıkmış, kimsä seni küstürmüş, kimsä seni azarlamış. Ama genä ertesi sabaa toplêêrsın kendini, takêrsın üzünä gülüşünü da çıkêrsın efirä. Dooru söledin, çünkü bu insannar, angıları yaradıcılıklan zanaatlanêrlar, orada herzaman var nesoysa da söleyecez soruşlar da, angılarına görä biz bekim dä küseriz, bekim tölä söleyecez, ani bozêrız kuraşımızı işlemää deyni ileri dooru, ama sora sabaa geler dä, Alöna, genä gelersin işä, çünkü bu kadar yıl çalışêrsın burada, seni iştän çeker burayı artık. Sanêrım, ani kayıl olacam benimnän, ani iki dinnenmä günü var bizdä aftada da, bu iki gün içindä genä özlersin işi. Özlersin işi, hem bän sölämeyecäm, ani bizdä var dinnenmä günü. Bän isteerim sölemää, ani hepsi sanêr, ani ne o jurnalistika, çıktılar, yaptılar bir reportaj da bitti işleri. İsteerim, çoyu siiredicilär bekim bilerlär, bekim bilmeerlär, ama biz açan geleriz evä, bizim işimiz bitmeer. Biz dä nicä üüredicilär gibi oturêrız kimärsi saat 12 yakın telefonda. Aarêêrız musaafirleri, kimsä istärsä gelmää, biz elbetki incelikleri onnarlan lafederiz. Kimsä istämärsä gelmää, biz onnara lääzım gösterelim örnek hem motiv verelim, neçin lääzım gelsin programaya. Ondan kaarä olêr ölä olaylar, ani redaktor açêr sana telefon da deer, sabaa, te bu musaafir sabaa yakışêr gelsin sade saat 9-da. Sän saat 9-da hazır olmaa deyni, sän lääzım yarım gecä oturasın da işleyäsin. Sän çıkmayacan, zdrasti, bän geldim, oturdum programaya, biz lääzım hazırlanalım programalara. Neçin bunu söleerim, ani bizim dinnenmä günnerimiz yok. Biz gezeriz, çıkêrız dinnenmä günnerindä, gideriz kasabada panayıra, bizi insan bulêr, açıklêêr kendi problemasını, biz lääzım becerelim seslemää bu insanı, verelim ya da vermeyelim ona umut, annarsaydık, ani yardımcı olabilecez, varınca verelim umut. Ama annarsaydık, ani yardımcı olamayacez bu insana, lääzım lafedelim onnan ölä, ani o insan umutlanmasın, ani sän ona yardım edecän. Bu taraftan da çok incä, isteerim sölemää, ani jurnalistlär diil sade jurnalistlär, jurnalist olmaa deyni lääzım olmaa pek incä psiholog. Jurnalist olmaa deyni lääzım becermää, hem olsun senin bilgilerin ekonomika tarafında, halis politika tarafında, meditsina tarafında. Herbir sferada. Herbir sferada. Hem taa bir önemli iş, angısı var bizim işimizdä, gagauz dilli jurnalistlerdä. Bilmeerim, kısmetliyiz mi, osa güç mü, gücenmää mi ona, ani GPT çat hem dä başka elektron platformaları gagauz dilini taa bilmeerlär, üürenmemişlär, saygılı seyircilär. Onuştan gagauz dilli jurnalistlerä, bana kalsa, benim, burada sade benim bakışım, bekim bir kimsey dä ölä saymêêr. Bizä en zor, çünkü biz herbir lafı, herbir kelimeyi, herbir laf birleşmesini lääzım çevirelim kendimiz. GPT çata ükledip rus dilindän ya da rumın dilindän teksti, o gagauzçaya çevirmeer. Burada bizdä pek büük bir cuvapçılık, bir ük hem bir uzun yol. Çünkü birisinä deyni diil saklılık, bizim rus dilimizdä, rus dilli tekstlerimizi taa kolay çevirerlär rumın dilinä, hem taa hızlı bunu yapêrlar, ne kadar biz yapêrız onu gagauzça. Çünkü bu lääzım vakıt. Sän diil sade avtomat çeviräsin. Biz, elbetki, hepsimiz şansora işleeriz avtomat olarak. Çünkü diil bir yıl çalışêrız burada, ama o avtomat gibi kompyuterdä yazarkan bu teksti, sän düşünäsin, ani o insan, o, bizdä vardı bir trener, Ukraynadan geldiydi, Yuliya Vinokur deyärdi. Sizin tekstlerinizi hem sözünüzü lääzım annasın hem Moldova devletinin parlamentinin deputatı, hem mani babu, ani kazêr aulda. Onuştan bu taraftan bizim işimiz pek. Te şindi sän annadêrsın, pek dooru işleri sän açıkladın. Şindi ne isteerim sölemää, bütün günün süresindä biz dä, nicä deerlär, diri insannar, angıları karşı gelerlär lafların maanalarına. Ölä dä biz bütün gün içindä var nasıl, Alöna, nasıl olacek bu gagauzça, Tanya, sän nicä düşünersin, Zina, sän nicä söleersin, Sveta. Biz biri-birimizlän burada nesoysaydı, sanêrım, lääzım sözlük hazırlamaa, çünkü biz burada bu lafları bulêrız, uydurêrız, yakıştırêrız tekstlerä. Bän sanêrım, ani geldi o vakıt, Alöna, bekim kayıl olacam benimnän, bekim diil, ama biz lääzım kendimiz yapalım bir sözlük. Kayılım sizinnän, ama bu sözlük yapmak ta o bir uzun bir vakıt. Eer bir jurnalistin olaydı makar kendi yazıları, deyelim, bir küçük bir kartoteka gibi bir şey. Ama genä dä burada lääzım pek çok vakıt. Vakıt. Hem lääzım olsun bir insan, angısı öndercilik edecek bu işä. Ama bu iş çoktan lääzım yapmaa, çünkü var, Bilim aaraştırma merkezi jurnalistika terminnerinä dä yaptı sözlük, mediţina terminnerinä dä sözlük, herbir uurda sözlüklär var. Ama genä dä var ölä laflar, angılarını biz kullanamêêrız. Var ölä terminnär, angılarını biz, sölediniz, sıraladınız, biz hepsi kolegalarlan oturup ta bakêrız, angı söz taa uygun, taa annaşılı olacek. Eni laf bulêrız. Eni laflar da bulêrız, elbetki. Hem burada öndercilerä dä bir fikir, onnar da lääzım biraz düşünsünnär bu iş için. Bir proekt olarak neçin dä yapılmasın. Ama lääzım olsun bir önderci, angısı alınacek bu iştän. Çünkü bizim işimiz hızlı, dinamikalı, bizim olmayacek vakıdımız, deyelim, üüsek uurda yapmaa, çok vakıt vermää bu işä. Bir kişi lääzım olsun önderci. Çünkü bir taraftan bakıp bizim işimizä, çoyu insannar sanêrlar, bizdä burada o kadar kolay işlemää. Ama sade katılıp bizim aramıza, bir gün makar bulunsunnar bizimnän barabar, diişer fikirleri, diişer bakışları. Artık ölä dä oldu, bir üüredici Dmitriy Karaçoban adına liţeyindän burada bulundu bizim aramızda da, o dedi bana: Polina, bän sanardım ölä kolay, ama sizdä burada o kadar var nestä funkţiya. Bän dedim, siz nicä sandınız, bir taraftan bakarkan, sanêrsınız, biz oturêrız da biz sade lafederiz. Biz lafedincä biz lääzım hazırlanmaa, biz lääzım geçirmää içimizdän o lafları, o cümleleri. İçindän geçirmäk tä o bir büük iş, çünkü açan insana gidersin evä, bän burada isteerim nışannamaa taa bir iş, ani jurnalistlär kendi başlarına iş yapmêêrlar. Ekranda şindi görüneriz siz hem biz görüneriz, ama bizim ardımızda pek çok kişi var. Bizim ardımızda var montajörlar, bizim ardımızda var operatorlar, bizim aramızda var ses koyannar, bizim aramızda var studiyada işleyennär, bizim aramızda var müdürlär, angıları bunnarı hepsinä koordinaţiya yapıp yollêêrlar, düzerlär, erleştirerlär. Hem taa bir şey önemli, söledim, psiholog olmak için dä. Jurnalist yalnız iş yapamarsa, eer insan ona inanmarsa. Bakın, ne kadar insana biz gideriz evä. Açêrlar bizä, yarım lafsız açêrlar bizä evlerini, kapularını da, üreklerini dä. Biz burada lääzım onnara da saa ol söleyelim, çünkü onnarsız da biz bişey yapamayacez. Pek dooru, çünkü biz işleeriz onnar için. Biz onnar için işleeriz, hem onnar da bizä yardımcı olêrlar bizim işimizi yapmaa. Çünkü söleerim taa bir kerä, büünkü ölä bir zamandayız, ölä bir vakıttayız, açan komşu komşuya zdrasti demeer. Dooru. Komşu komşuyu bilmeer. Ama biz ölä yapabileriz, ani insan inanêr bizä da açêr bizä kendi kapularını. Alöna, ama söleyecäm bir, ani te bu insannara ne zamansa, söleyecez, 10 yıl geeri mi, 20 yıl geeri mi yardım ettiyseydin dä, olêr ölä olaylar, açan sän tutmêêrsın aklında. Elbetki. Da insan durgudêr seni, seni dä söleer, te senin yardımınnan oldu. O da sadecä bän. Çünkü dooru söledin pek. Biz çok varız burada insannar, angıları kalêrlar kadr ardına. Biz onnar için may sölämeeriz hiç bişey. Ama biz yalnızlar yapamêêrız bişey. Elbetki, sade komandaylan biz yapêrız işi, nesoy problemalar var, nasıl çözelim, yakışarsa da bizä onu çözmää deyni. Çünkü yazmaa deyni bir süjeti, kendimiz bilersin, her erdän lääzım olsunnar bakışlar, olsun nicä deerlär, сбалансированный сюжет. Onun için bizim işimiz diil o kadar kolay, ama pek cuvaplı. Biz herbir teksti geçirincä fikirimizdän düşüneriz, lafların maanalarını, taa bir söleyecäm, bulêrız, bulamêêrsak biri-birimizä danışêrız da, sade komandaylan işi var nasıl başarmaa. Ama bir soruşum olacek bölä. Te o uzak yıllar, açan çekettin çalışmaa, ne uurda bulunardı bizim ana dilimiz, hem dä ne uurda gagauz dili büünkü günnär bulunêr, senin bakışına görä? Benim bakışıma görä, bitki yıllarda bitki 10 ya da 8 yılın süresindä, var nicä söleyim, ani gagauz dili gerçektän büük bir adım ileri yaptı. Neçin bän bölä düşünerim? Çünkü baksanız, ileri biz açan universiteti başarardık, universitetleri, biz açan okulları başarardık, neredä biz düşünärdik, ani bu kadar çok literatura olacek. Bakın, ne yapêr Bilim aaraştırma merkezi büün. Bu kadar sözlük, bu kadar aaraştırmak, bu kadar kiyat. Bakın, ne yapêr Üüretmäk bakannıı büün. Bu kadar metodika, kurikulum, klastan dışarı uroklar, meropriyatiyalar. İnanılmaz bir şey. Onnar 10 yıl geeri hepsicii yoktu. Hem sanêrım, ani siz dä kayıl olacenız, çünkü bitki 10 yılın süresindä biz dä, jurnalistlär dä, yaptık büük bir adım ileri. Bizim dilimiz oldu taa parlak, taa şıralı, taa diplomatiya tarafından taa üüsek uura kalktı. Hem isteerim sölemää, ani biz kimärsä uydurêrız, alêrız 10, 15, 20 yıllık materialları, açan gözümüzä ilişer arhivdän da büünkü uuru bakêrız. Biz gerçektän göreriz bu ayırıklıı o zamankı dilimizdän hem şindiki dilimizdän. Hem isteerim sölemää, ani bizdä çok profesional uzmannar var. Bakın, bizim kızların taa çoyunda var diil birär, ikişär, üçär, dördär universitet. Hepsindä, may hepsindä masterlik var. O da bir üüsek uur için söleer. Ani insan diil sade gelsin burayı işlemää, ama geliştirmää dä kendi dilini, geliştirmää deyni gider üürenmää öteyä dooru. Hem dä bän sanêrım, pek dooru açıklêêrsın, herbir sözünnän, herbir cümlennän kayılım bän. İsteerim sölemää, ani biz çok yaptık ki bizim ana dilimizi zenginnetmää. Elbetki. Biz çok zenginnettik bizim dilimizi. Kim dä ne sölämesin, üüredicilär, söleyecez, derslerdä 45-är minut oturêrlar, ama biz burada çok çalışêrız. Biz çok haberleri gagauz dilindä, biz çok programalar yazêrız gagauz dilindä. Da dooru söledin programanın çeketmesindä, Alöna, sän, ani te sade bu çiçek ayında biz gagauz dilindä yazêrız bir ţikl programa. Biz her gün yazêrız programa gagauz dilindä. Çünkü sanêrım, ani en büük missiya bu Gagauziya radio televizionunun cümlä kompaniyanın uzmannarın sırtında, omuzlarında gagauz dilin ilerlemesi için, zenginnetmesi için, koruması için, ilerletmesi için. Çünkü kendimiz göreriz, ani bizdä olêr ölä, ani biz etiştirämeeriz üülen imesin dä imää. İnsan bunu annamêêr. Alêrsın kimärsä imää, benim praktikamda ölä oldu. Bän alêrım üülen imesini dä, bän onu etiştirämeerim imää, buzdolabında kalêr orada. Etiştirämeerim, çünkü biz üülendä dä çalışêrız. Biz gitmeeriz evä, söleyecez, ani yarım 6-ya lääzımsa işlemää, biz gideriz 7-dä dä. Bu sayılmêêr, ani açan deerlär нормированный рабочий день. Bizdä diil o normalı. Bizdä nezaman işi bitirersin, ozaman da sayılêr, ani sän var nasıl haylaksın, var nasıl gidäsin evä. Bütünnä çiçek ayı Gagauziyada ana dili gagauz yazının hem dilin yortusunnan baalı, nicä taa ileri söledik. Bileriz, ani bu ayın içindä avtonomiyada geçirilerlär türlü toplantılar, bu sırada uroktan dışarı derslär, sergilär, konferenţiyalar hem başka önemli olaylar, angıları baalı bizim yortumuzlan. Birkaç yılın süresindä Gagauziya Mariya Marinoviç adına bilim aaraştırmak merkezin uzmannarı kurêrlar hem geçirerlär genel diktantı gagauz dilindä, angısına var nasıl katılsınnar avtonomiyanın herbir isteeni. Sän dä katılêrsın bu diktanta. Bu yıl genel diktant gagauz dilindä geçecek çiçek ayın 29-unda, gelän salı günündä. Sölesene, düşünersin mi bu yıl da katılmaa bu diktanta, hem dä ne kadar önemli katılsınnar deyni bizim avtonomiyanın insannarı? Başlayım. Bu bana deyni pek, pek özel bir soruş. Çünkü Gagauziyada bu genel diktant 10 yıldan zeedä şansora geçiriler. Bän tutêrım aklımda ilk diktantı, açan bän katıldıydım. İsteerim sölemää, hiçbir dä diktant bän kaçırmadım. Pandemiya yıllarında da, açan onlayn olardı, bän hep katılardım. Hiçbir dä diktant kaçırmadım. Önemli katılmaa, çünkü bu diil bir kazanmak için bir şey. Kim katıldı da şindi siireder bu programayı, onnar annayaceklar. Açan sän gidersin da görersin, o kadar insan toplu bir erdä. Hepsinin gözlerindä sän görersin bu sevgiyi ana dilinä. Buluşêrlar, lafederlär. Kaynêêr ortalık, gagauz ortalıı kaynêêr o atmosferada. Te bu gerçektän pek önemli bir iş. Hem isteerim burada sölemää, 10 yıldan zeedä şansora geçiriler bu diktant, söledim dä, ilk diktantta bän pay aldım. Bu yılların süresindä pay alêrım. Bu yıl da kısmet olarsaydı, genä pay alacam. Ama var bir gururum. Benim kızım, büük kızım geçän yıl Seftä benimnän barabar pay aldı diktantta. İsteerim sölemää, ani benim kızım 15 yaşını tamannadı bu yıl. Duudu bu kompaniyada, dünneyä geldi bu kompaniyada, gagauz ruhunu hem gagauzluu benimnän barabar ilerleder, hem gururum, ani geçän yıl benimnän barabar pay aldı, saalıksa bu yıl da pay alacek. Küçük kızımız taa diktant bekim yazmayacek, ama saalıksa ileriyä dooru onu da çekecez yanımıza, o da diktantta pay alsın. Bu çok önemli herbirä deyni, çünkü bu patriotluk, açan sän, her gün söleeriz patriot, patriot, ne o patriotluk? Açan sän gidersin da görersin, ani küçüktän büünä kadar gelmişlär da isteerlär görmää, isteerlär katılmaa, savaşêrlar sormaa, bakmaa bir kimseynä, bu nesoy yazdı, bu. Te ozaman sän annêêrsın, ani bu önemli bir iş. Bravo söleyecäm, ani katılêrlar uşaklar, ani maasuz sän bu soruşta durêrsın. Soruşun başında, çünkü pek önemli, ani uşaklar ana-bobasınnan barabar katılsınnar. Hem dä çünkü programamız yaklaşêr sonuna, istedim sormaa, ne lääzım büünkü gün yapılsın ki bizim gençlär, söleyecez, çünkü taa zeedä çekiler onnardan, sevsinnär kendi ana dilini, lafetsinnär onda, utanmasınnar. Sevgi ana dilinä çekiler en ilkin ayledän. Ayledä ana-boba sevmärsälär diil, lafetmärsälär o dildä, uşak küçüktän taa işitmärsä o dili, onu sevmeyecek, ne kadar istärsin. Üüredici ne kadar istärsä kuvet koysun, o sevmeyecek o dili. Çünkü o uşak işitmemiş onu ayledän, o annamêêr onun özünü hem maanasını, ne iş için o lääzım. Gençlär için isteerim sölemää, uşaklar lafederlär gagauz dilindä. Bän esap aldım, ani uşaklar o sekizinci, dokuzuncu hem taa üüsek klaslarda, onnarın arasında moda gibi, onnar biri-birlerinä lafederlär gagauz dilindä. Gagauz dilindä lafları rusçaya çevirmäk, krasotkalar deyelim, bölä işlär, bölä şakalarlan, te bölä şakalardan onnarın dili başlêêr gelişmää. Uşaklar lafederlär gagauz dilindä. Utanêrlar, bekim neredäsä yanılêrlar, ama o aylelär, neredä var sevgi anadan, bobadan gelän, o aylelerdä uşaklar lafederlär gagauz dilindä. Utanmaa yok nedän, hepsimiz biz yanılêrız. Yanılmêêr sade o, kim bişey yapmêêr, ama yanıldıynan da bişey yaptıynan sän ozaman ilerleersin. Durarkan erindä da maana bularkan, oturarkan maana bularkan, ani bu dooru sölämemiş ya da bu lafı kullanmamış ya da neçin bu dildän almış da öbür dildän almamış. Ölä biz ilerlämeyecez. Sade birliktä yavaş-yavaş, adım-adım biz gidecez ileri. Hem bizim dilimiz girecek dünnä dillerin, büük dillerin arasına. Te bölä paalı laflarlan isteerim başlamaa büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu benim kolegam, jurnalist Alöna Terzi. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.